Usuku lokuqala lokuvulwa kwezikolo lutsho ngezandyondyo zemvula, kodwa oko akubangelanga mqobo kubafundi abaqala ngqa ukubeka unyawo lwabo eskolweni. Iititshala nabafundi esele bekwamanye amabanga kwizifundo zabo abakwazi ukuzibamba luvuyo nentshiseko yokudibana nabahlobo babo kwakhona. Abazali bathi baziva bonwabile ukubona abantwana babo beqala isikolo. He's so excited for this new journey. Woke up early in the morning, sasa pango 5. What Daddy? I'm going to a new school. I'm going to make new friends. And even if you can ask him, he's so excited. But getting the school uniform was very challenge. Kulula kakhulu kum because ndiye ndavuya ukuba abantwana bam ngoku bazawungena kwi-grades ezintsha. Omnye oyiboy yam bezawungena ngoku kwi-grade 1, which is ebekwi-grade R, benxiba i-uniform. I mean benxiba impahla ngoku bezawunxiba i-uniform. So for me it was an exciting experience. So ndipreparisheke kwangoDecember uthenga i-uniform because bendi excited to see my boy wearing uniform. Kusenjalo ayavuza amagumbi okufundela kwaye bekukhala ibhungane kwamanye amagumbi kwisikolo samabanga phantsi Nkwezana eMonti. Abantwana abazange esikolweni ngenxa yoqhankqalazo lwabaqhubi bezithuthi zabafundi. Imvula inetha phantse onke amagumbi kwaye kufundelwa ematyotyombeni. Iititshala zesisikolo zithi xa kunetha abantwana bayanethwa, ukanti xa kushushu kuphuma inyoka kula matyotyombe. Ilungu le-SGB lithi kudala becela uncedo. Kuyanetha namhlanje njengoba nibona oko sathenjiswa nge-temporary shacks asikafiki, sathenjiswa ngokwakhiwa kwesikolo kuqhutyeleko neproject ayikenziwa oko. Namhlanje ke kunjena abantwana bambalwa abakwazi uza esikolweni because kuyanetha, amagala ayavuza. Kudala sisenza inzame sisuke ezwelitsha oko sibalandelela sibhala ileta khonto singayenzi yokuthiwa masiyenze, but still today sanetha kunjena sikule meko injena. Abantwana bagcwele uvuyo bathi bayakuvuyela ukubuyela esikolweni. Bekumandi holiday, sitye kamandi, siyavuya kuba kuvulwe izikolo. Si-excited for ukwenza i-homework. Mntwana apha eNkwezana qha kuyanetha, iweather yodwa le isimoshileyo apha esikolweni. Esi sikolo saqalisa ukwakhiwa ngo-2016 sayekwa singagqitywanga. Isebe lezemfundo ephondweni lathembisa ngokubeka amagumbi wexeshana, kodwa ezo zithembiso zange zafezekiswa. Ukanti inkulu baphathiswa ephondo Oscar Mabuyane ithi bazachitha izigidi zeerandi zokwakha isikolo samabanga aphakamileyo iphandolwazi eMiddle Drift eBuffalo City. Esi sikolo uqala namhlanje ubeka phambili nani bazali abalapha nani SGB sizawusenza sibe ngumzekelo wezikolo esizawuqaqamba ubeka phambili. Nditsho kuba sicwangcisa ngoku sithethayo singurhulumente weprovinsi, sibhebezela ngoku na-designs, sicwangcisa kulo nyaka ukuya kulo nyaka uzayo ufaka imali yokuhlaziya esi sikolo eyi-59 million. Kwiindaba ze-MPK ndingulumka Bekindawo ndiseMonti.